Hold on, I'm gonna stir it. I'm stirring this. All right, first time for me, everybody. It's gonna be good. Very excited. Bun măcăi colaci. Fino. Dobre. Ampak res je dober. Je ful je dober. Dober, res je dober. Res je dober. Vrhunski je. Res je v redu. Ampak tole je pa presenečenje. Tako, v pozitivu. This is very good drink, very good flavor. Prav dober je, iskreno. Čutiš majčkan začimbe, majčkan sadje in vse tole zeleno barvo čist v nič. Tako, nimaš občutka, da je to zdrobljena špinača. Zdravo. Prijeten okus, nežen sladek. Ni tistih ostankov med zobmi, ki se ponovadi poznajo. Tako da, ne, super, odličen. Ja, sladko je, no, to sem vesel. Takole klorofilovsko se mi zdi zelo dobro. Tako zdravo se čuti, no, tako da bi en tak zelenjavni shake pil, ali pa zelenjavni sok. Ker že po vonju bi pričakovala, da je glede na barvo nekaj divjega noter, ampak je okus res vrhunski. To pa človek lahko pije, smutiji so nepotrebni. Oh, that's amazing. Wow. I drink that every day, every hour. All day long. I'd bathe in it if I had to. It's fantastic. Very good. Baš je tečno. Easy to drink, good flavor. A lot of very healthy, very good. Pa diši mi tudi, no? Pa nima okusa po zelenjavi, ampak ga ima, no? Zelo dobro mi je. Isto zelo dobro. Ja, nisem začuti, da bi bila neka stroga čisto zelenjava, ampak That's very good. Je. To se pa da piti, ja. Ampak je, potrjujem produkt. to bomo pa še pili. Zdravje. Daj još.